Чырӕ бастдзинады оператортӕ Билайн, Мегафон, МТС ӕмӕ Теле2 Уӕрӕсейы роуминг сисдзысты. Уыцы куыст Билайны се ппӕты разӕй бакодтой. МТС-ӕй сисдзӕн 30 августы, Теле2 31 августы, Мегафон та ӕнӕ роумингӕй кусдзӕн 1 сентябрӕй фӕстӕмӕ. Монополиты ныхмӕ федералон службӕйы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ, роуминг куы айсой, уӕд уый тарифтӕ ӕмӕ адӕмы фиддонтыл хъуамӕ ма фӕбӕрӕг уа. Фӕлӕ фидарӕй уымӕй сӕ бон зӕрдӕ бавӕрын нӕу. Иуӕй-иу регионты, дам, гӕнӕн ис ӕмӕ бастдзинады аргъ фӕбӕрзонддӕр уа. Уӕ зӕрдыл нырлӕууын кӕндзыстӕм, 10 июлы Паддзахадон Думӕ сфидар кодта ног закъоны проект. Амынд дзы куыд ис, афтӕмӕй нӕ бӕстӕйы мидхызӕгты хсӕн чырӕ бастдзинады оператортӕ хъуамӕ роуминджы лӕггӕдтӕ айсой.